solar project aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen longle pekhetlo. Lapen ke laso project abang ke 4000 crore. Lapen la 18,000 bighas labangso pekpe aphrang ke haladak arong keduk atum aphan an sitame nelitum abatai batai, batai pho throk ladak Karbi Anglong Autonomous State, Autonomous Council along conference hall, old building lapen new building a conference hall along nelitum abatai batai lo chingvai lapen chekroi rapsar pensi labangso a solar project aphan ke kepek ponlo. Lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council pen kamatha abang lapulo je ladak abang interstate a border, lahai border pen neli kacheraiji aphan sitame ilitum laso solar project dolo tangte ladak cherai pon unpo. Lapen ke cherai pon unpo, lapen abang ladak goreng abar sai sitame third grade, fourth grade sitame ilitum 1000 bang laso avoreng abar sai doji, lapen ke ladak adung arai a area sitame ladak laso solar project pen penang an akerap abang ke long ponpo. Lapen ke labangso 18,000 bighas labangso arlo along jongsi mane sungdundetji, hodundetji alongle phelang sitame nane akesung dokok-i pulote nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen along kaprek adim sitame kepek ponji aphan lata nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen chesik ponlo. Lapen ke jasemet pet nelitum kelangdam abang ke ladak 18,000 jitu bighas kepek adim abang ke ladak abang ke Karbi atum lapen ke ladak indigenous labangso akhei atum abang alongle phelang kedo adim ta kali, ladak abang ke khali adim asonsi dolo, lapen nelitum chingvai rapsar pensi la-an alongle ke kipilo alam abang ke. Lapen ke labangso a solar project kedo pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak abang ke kelong ponji abang ke ningkan isi along 300 to 400 crores ilitum Karbi Anglong Autonomous Council abang long ponpo. Revenue abang long ponpo. Lasi lapen ke ladak ajahak asong atum APSLC labangso asong atum rat aphan kethan ponthap, kamang kepapanghu ponthap, ladak ke CEM sir asopo Sengdon Ronghang, CEM sir ahem asor Kache Teronpi, lapen ke Amarsing Tisso neliphan, lapen ke Secretary Revenue CEM Taro, lapen ke EM Kache Rongpipi ta ladak ke patta pen neli keselamdun ajatdun lahai rat aphan kemang pamanghu thap, kethan ponthap, ajat ponthap abang ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen pinrem ponlo, lapen ke jongsi laso patta do pulo tangte alang jo amahang amek duk pulo tangte nangpaklang ma. Number isi. Lapen ke rat aphan nelisi phone kelosi kether kehap, lapen ke CEM ta jongsi ladak jongsi mane jongsi laso alongle kacherai along padikdardun jatdun pulo tangte police panepji ajatji lason kether kehap, labang ke rat aphan kemanghu alam chot. Lahai abang ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen klemkle, lapen alanglitum kipu ye 15,000, 15 kilometers adang abang ke radiation kadokave dopo, kheti bati ta memedetji ta. Lasi lason kheti bati kadokave kememedetji, laso alam ta ave labang. Solar project along ke radiation masi ave, lapen lason alam ta ave. Lapen alanglitum kethan pon abang 400 crores. Lasi rat aphan pachini daklo, 400 crores kali lake, 4000 crores. Lapen India angkang along abang ke lake jasemet pet abang ke Rajasthan abang doponlo, lapen second abang ke ilitum Karbi Anglong along labangso solar project abang ke nangbiponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen abang ke Kaike amat ta inter district a-border, lapen kaike amat ta inter state a-border abang kacherai ponji, labangso avarsai kadokave pen sitame netum klem ponbomlo. Lasi Dudu Colony along sitame netum batai hini, batai thom, batai eviction ponlo, lapen non Langkaijan anat sitame netum batai hini eviction ponlo, latum High Court along case pidet, non abang High Court along sitame Karbi Anglong Autonomous Council hai pon-etlo. Lasi haladak sitame nelitum inter district a-border Langkaijan along sitame prapjin pen labangso ahoi adur kethil thipji aphansi netum klem ponpo. Lapen ke alanglitum isi kaningje do, je non abangke lahai longle kadokave anta Hidipi Dillai kadokave along an sitame nangle-etpo. Longle ta cherai-etpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council aphan akoi pipon. Tebofis ta non thekdam longlo, labangso solar project jongsi avelo pulo tangte bangso inter state illegal encroacher atumsi ladak ke nangle thippo. Lapen nelitum 18,000 bighas kepek adim an sitame maximum ke interstate pen illegal encroacher atumsi haladak ke dothiplo. Ajahak atum ke 500 bighas, ajahak atum ke 200 bighas, ajahak atum abangke 300 bighas, lasonsi interstate pen illegal encroacher. Ladak a-local atum, ajahak atum kacherapdun do tahai, mate jakong pen kithi pon do tahai. Lasi illegal, laso adim jongsi APHLC atum kipu ateng pen pulo tangte labang ke hala illegal encroacher atum aphansi 500 bighas, 300 bighas, 200 bighas, 150 bighas atum aphan kerai dunlo labang. Interstate illegal encroacher atum aphan kerai dun atumlo pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke alanglitum aphan thok pon. Lasi non kadokave sitame nanglitum press hoi pen ahok alam pele nangji, ahok alam than nangji, rat aphan pamanghu nangne, lapen Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong aphan si ali do-i ma pu alam si pe nanglitum la press hoi pen nanglitum than pachini ponnoi, lapen ladak abangke nelitum gaonbura, sorkari gaonbura atum pen sitame local MAC nangkecherapdun kadokave pen nelitum abatai batai lo meeting kedo, lapen la-an ke nangpajok pipon nangji, la-an ke do nangji pu pensi nelitum atumi het ta, atumi ta ajo, atumi ta ajo olo nelitum chingvai, la kadokave a-issue masi avelo alam ante. Lasi la 18,000 bighas abangke nelitum la solar project aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen allotment pi-etlo, lapen akam ta chengpon ikpo, la-an pensi neli thanpon. Accha sir, la 18,000 bighas pute, elongvet adim ma belek belek adim lo? La elongvet adim lo 18,000 bighas. Exact location ke sir? Exact location ladak lo. কিন্তু অসমীয়াত অলপ ক'ব, অসমীয়া। অলপ lapen abangke 18,000 abangke pike lake Lahorijan, Choto Lengrijan, Bor Lengrijan, Taragaon, Longkathar, Lalmati, lapen Nahorjan, Borjan, Moja. Labangso. Lahorijan, Choto Lengrijan. Lahorijan, Choto Lengrijan, Bor Lengrijan, Longkathar. Taragaon, Longkathar, Lalmati, tokloma, Lalmati, lapen Nahorjan, Borjan, Moja. La mane 18,000 bighas. অসমীয়াটো কম ন অলপ। আচ্ছা ছাৰ, এতিয়া এলটমেণ্ট APDHL। আচ্ছা ছাৰ, একেবাৰে আমাৰ শেষ কৰি ল'ম নেকি? Na, labangso solar project la power purchase agreement pu PPA pu do ma sir? সব jongsi do, do pulote সব paklang do, ma sir? সব do, সব do, agreement do, agreement kadokave do. Lapen laso project ke 80% ke central government a-share lo, 20% ke Assam government a-share lo, state lo, Assam government lo. Itum abang longle pekdunlo. আমি মাটি দিছো, longle pekdunlo. এইটো agreement হ'ব, আমাৰ মানে total share আমি 10% পাম কাৰ্বি আংলং autonomous. As revenue. অ, এইটো মানে আমি মানে এই project-ত। আমি মানে থুলমূলকে হিচাপ কৰিছো যে 300 to 400 crores yearly আমি পাম। Non amat ke avelang ma sir, labangso power purchase agreement? আৰু মানে details-টো আমাৰ memorandum of agreement, memorandum of agreement-ত এইটো মানে reflect কৰা হ'ব। এইটো মানে memorandum of agreement alongsi kadokave ta hala dopon alam. Sir, longle si kepek chot. Compensation mo me gu, hala local nama hajo si. Mane netum lasi, laso dak abang ke lake allotment amatsi pi-etlo mati. Ladak ke mane compensation pu abang ke piponji, ebo bisa compensation abang ke suppose alongle aling si kaprek kaprek lapen jongsi patta pen ne dolo pulo ta sorkar ahin pen lake mathapon. Acha sir, isi alam do, monit atum asapso confuse hedi, whether it is revenue land or forest land. Forest land. Tapi labang ke forest land kali lo. Forest land kali. Revenue. Labang ke purely unclassed land, sir. NC. Unclassed land. NC. Oh, এইটো unclassed, oh. এইটো cadastral আছে, non cadastral আছে, কিন্তু এইটো খালী মাটি আছে। Sir, laso area along, non nangtum project nangpo area along, ladak aphrang pen kabuche arong rong ko-an do nangtum survey nangpo? Rong kophe. Rong isi ta kophe. Rong abang isi ta kophe ta. Ya, ini ya, kalau tum, kene picture si tum langsung press meet kipi ateng ko ladak, nang ladak. Rong kophe. Rong kophe. Rong, latum ke kethan thap pulo. Rong kechedai ne lo tuhi si sort out lo mate. Sort out lo. Men Tisso arong. Even rong asor ahidi ta pajok ponlo. Rong asor ahidi, rong pajok ponlo. Ta, sob pen. Ilitum ilitum ke 10%. 10%. Ta final agreement ahut reflect ko do. 10% mane dak nang do, nang do, 80% ke central and 20% state pulote ilitum ke penampilan bang funding, funding, funding. 4,000 crores pen 80% abang ke central government lo, 20% abang ke state share lo hai. Lapen mo halaso pen solar ilitum jorpo mati, laso solar abang ilitum longle kepekdun. Labangso alar abang ke ilitum revenue abang ke latum total labangso kelong pen revenue abang ilitum an 10% nangpipon. 10% lote nelitum hisap abang ke mane 300, 400 crores abang yearly longpon. Sambil sambil pathan nang. Laso aphrang, ladak pen aphrang ta, alam ko kudung abang ke laso aputhak mane, laso ning orang tu. No, alam abang ke ilitum rat machini ude, ilitum ta rat pen apa chenang rat tu. Kudung ahin abang. Kechengsi abang kudung nasi pangcheng lo, teman teman non nang nangkong. Hadak abang ke isi ke Marat longri pen chedai klok. Lasi kelangcheng abang ke hadak si langlo, airport aphan ta hadak si langlo, pen airport atum pen feasibility report dak me ui dadi, o joine pen ako solar aphan ta atum langlo. Lasi solar ta lapu le thotlo, dak Marat longri pen si thok het, lasi lahai light atur katuk kave pen uplo tangte, mane Marat longri pen ke, wildlife pen ke, laso kachetonte do ketang. Apotsi, hadak ke bibiret si, nelitum chos ako dak pulo, amatsi dak Lengrijam pen la revenue village dak longle ketang do, amatsi daksi interstate border lo, illegal encroachers atum aphan kaprotect romhoi pen, itum ta project hadak bi pen, Karbi Anglong Autonomous Council ta revenue ta melong ponpo, pen reng avarsai ta hadak long ponpo. Lahai kadokave nangkangpi pen mathasi, hadak non nelitum kejong adim si thip pon, allotment pon. Chong ma? Ahom lo pen. Ya, ison lam sir. Non laso solar project Karbi Anglong aphan ko-an a-unit lo, Karbi Anglong district aphan kedo thurji ma sir, laso solar project? Mo laso details hedi neli mo ta pulo, Details abang ke mo alanglitum lahai longle handover er ajat er kadokave lo pote laso agreement lo cheklangpo, lasi non the alangtum aphan thanlo mati. Adung arai atum aphan abang ke power ke free piponpo. Infrastructure development tame klemponpo adung arai ke. Lapen te employment tame haladak locality atum aphan abang ke third grade, fourth grade employment ke hadak piponpo. Pen lahai agreement ke mo la MOU kache-sign ahutsi dak abang ke klangponpo. Kali laso aphan abang kalang lo. Ladak ko pan megawatt long ma. Ko-an, ko-an. Lahai abang, lahai lo de ko-an megawatt si product laso 4000 crore tangka cross det pen ko-an megawatt si longji ma lahai calculation nelitum ke pi han pi khelo. Jadi ke technical muni kal de. Technical. Jadi nelitum nangpu abang lalo, arju ne, nelitum nangpu abang lalo, ladak pen nelitum pilo kelongdunji. Dak pen nelitum kelongdunji abang ke local atum aphan abang electrification mukha avarsai piponpo. Dui number abang ke tebok terai infrastructure development akam tame klemponpo. Tin number abang ke hadak pen keklang third grade, fourth grade employment abang ke first preference Karbi Anglong pen anpar hadak locality atumsi longponpo. Pen fourth abang ke itum revenue ko-an ma kelong, power generated pen revenue ko-an ma kelong, kejor pen kelong, laso 10% abang ke itum longdunpo. La abang ke, la non itum kachinipon an alam pen baki, aso asa alam ko-an megawatt klangji ma, jat ma, natat si jordamji ma, komatsi nam abang doji ma, lake mo aporsi mo than. Choklo ke clear lo. Non amat ke laso PPA ya, avelang pu ya. Avelang ke ko, ke ko. Arleng alam si than mo. Di, avelang. Arleng alam si than mo mati. Itimodhye Karbi Anglong Autonomous Council EM সন্মানীয় অমৰ সিং টিছো, তেখেতৰ পৰা আমি কাৰ্বি আংলঙত 4000 কোটি টকা ব্যয় কৰি এটা চ'লাৰ পাৱাৰ প্ৰজেক্ট আমি সংস্থাপন কৰিবলৈ গৈ আছোঁ। যিটো পাৱাৰ প্ৰজেক্ট নেকি ভাৰতবৰ্ষত ই দ্বিতীয়খন পাৱাৰ প্ৰজেক্ট হ'ব। প্ৰথমখন পাৱাৰ প্ৰজেক্ট হাৰিয়ানাত নি? অ, ৰাজস্থানত হৈছে আৰু দ্বিতীয়খন পাৱাৰ প্ৰজেক্ট এই আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত হ'বলৈ গৈ আছে। তাত সৰ্বমুঠ ব্যয় হ'ব 4000 কোটি টকা। এই 4000 কোটি টকা ফাণ্ডিং কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ পৰা 80% আৰু অসম চৰকাৰৰ ষ্টেট শ্বেয়াৰ হিচাপে 20% টকা, এই টকা যোগেদি এই প্ৰকল্পটো মানে সংস্থাপন কৰা হ'ব। তাৰ পাছত আমি যিটো জাগা আমি চাইছোঁ, অথনি ৰেভিনিউ লেণ্ড হিচাপে কেনেকে inter state border, Nagaland বৰ্ডাৰৰ ওচৰত লেংৰিজান, ছোট লেংৰিজান আৰু লালমাটি, খানাগাঁও, এনেধৰণে চাৰিখন পাঁচখন ৰেভিনিউ ভিলেজ সামৰি এই প্ৰকল্পটো আমি স্থাপন কৰিবলৈ গৈ আছোঁ। আৰু সেইটো এলেকাত গাঁও আছে কেইখনমান, কিন্তু আমি গাঁওবোৰক সামৰা নাই, গাঁওবোৰক আমি এৰিছোঁ। তাৰোপৰি গাঁওসকলৰ ৰাইজৰ যি পথাৰটো আছে, এই পথাৰতো আমি এৰিছোঁ। কিছু অংশ তেওঁলোকে খুৰী, কিবা আৰা খেতি কৰা, তেনেধৰণৰ তেওঁলোকৰ, কিন্তু আমাৰ কাৰ্বিবিলাকৰ আহাবাৰ বুলি কয়, তেওঁলোকৰ এলেকা কিছুমান এইটোতো পৰে। আমাৰ কাৰ্বিবিলাকৰতো ঝুম খেতি কৰাটো বহুত এৰিয়া ডাঙৰ লাগে, গতিকে তেওঁলোকে এসময়ত ক'ৰবাত ক'ৰবাত ঝুম খেতি কৰা আছিলে, সেইবোৰ এলেকাটো সামৰিব লাগিছে, কাৰণ এইবোৰ মাটি যিহেতুকে পটা মাটি নহয় আৰু সেইবোৰ মাটি মানে কিছুমান ৰেভিনিউ লেণ্ড বোলে নন কেডেষ্টেল আৰু কেডেষ্টেল তেনেকুৱাও আছে, গতিকে সেইবোৰ খালী মাটি। গতিকে তাত আমি চাই আমাৰ এই প্ৰকল্পটো বনাবলৈ গৈ আছোঁ। কিন্তু ইয়াত কিছুমান আৰু এই প্ৰকল্প বনাবলৈ যাওঁতে ৰাইজৰ লগত, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াবিলাকৰ লগত, গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়াবিলাকৰ লগত আমি চাৰি লানি, পাঁচ লানি তেনেকৈ আলাপ আলোচনা কৰিছোঁ। আৰু আমি তেওঁলোককো কৈছোঁ, যদি কেনেবাকৈ তেওঁলোকে যদি বহুত দিনৰ পৰা খেতি কৰা তেনেকুৱা তেওঁলোকৰ ঝুম খেতি এলেকাত যদি পৰিছে, তেতিয়াহ'লে আমি ইয়াৰ অল্টাৰনেটিভ দিয়াৰ কাৰণেও আমি চিন্তা চৰ্চা কৰিব। আৰু ইয়াত আমি এলটমেণ্ট যিহেতুকে দিছোঁ, ইয়াত কম্পেনচেশ্যন হিচাপে তেনেকুৱা এলটমেণ্ট দিয়াৰ পাছত কম্পেনচেশ্যন দিয়া তেনেধৰণে আৰু বিশেষ তেতিয়া নাথাকে। তথাপিও সেইটো এলেকাত কিছুমানৰ পট্টা থকা, কিছুমানৰ কিবা গছ গছনি থকা, বাগান থকা, তেনেকুৱা যদি এক দুই ঠাইত যদি আমি ল'বলগীয়া হৈছে, তাৰ বাবদ আমি সেইটো এলেকাৰ যিটো লেণ্ড ভেলু, সেইটো এলেকাৰ land value assessment কৰি পেলাই আমি দিয়াৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল বা প্ৰজেক্ট তৰফৰ পৰা আমাৰ বিবেচনা কৰা হ'ব, চোৱা চিতা কৰা হ'ব। এতিয়া এই প্ৰজেক্ট লৈ কিছুমান দল সংগঠনে ইয়াত অপপ্ৰচাৰবিলাক চলাইছে আৰু সেইটো এলেকাত থকা ৰাইজসকলক শংকিত কৰিবলৈ কিছুমান কথাবিলাক লৈ গৈছে আৰু কিছুমান মানুহক সাঙুৰি পেলাই বদনাম কৰা তেনেকাও আমি দেখিছোঁ। বিশেষভাৱে সেইটো এলেকাত বোলে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM doctor Tuliram ৰংহাঙৰ ল'ৰা বা পৰিয়ালসকলৰ পট্টা থকা অমৰ সিং টিছ'ৰ নাম বা এখেতৰ পৰিয়ালৰ মানুহ নাম, পট্টা নাম থকা ইত্যাদি এইবোৰ কথা তাত উল্লেখ কৰা আছিলে। সেইকাৰণে আমি তেওঁলোকক কৈছোঁ, তেনেধৰণৰ যদি প্ৰমাণ আছে আমাক দিয়ক। আমি কৈছোঁ এইটো এলেকাত আমালোকৰ পট্টাটো বাদেই দিয়ক, ৰাইজৰ পট্টাও তেনেকৈ নাই, অৰংশ ৰাইজৰ পট্টাও তাত নাই। আমি যিটো জেগাত নেকি ম্যাদী পট্টা, একচনীয়া পট্টা নাই, সেইটো এলেকাতহে আমি লৈছোঁ। ক'ৰবাত যদি 10, 15টা, 20টা যদি ওলাই যায়, সেইটোতো আৰু বিবেচনা কৰা হ'ব। কিন্তু আমাৰ CEM, EM, MAC বিলাকৰ পট্টা থকা সেইটোতো মিছা নাই। তাৰ পাছত তেওঁলোকে কৈছে 400 কোটি টকা কথা, আমি ক'লো 4500 কোটি টকা। আৰু সেইটো প্ৰকল্পৰ পৰা যিমানখিনি পাৱাৰ উৎপাদন কৰি আমি বিক্ৰী কৰি যিটো ৰেভিনিউ পাম, সেই ৰেভিনিউ টকাৰ পৰা আমি 10% কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে পাব। আৰু সেইটো এলেকাত পাৱাৰ জেনেৰেট কৰাৰ পাছত ওচৰ পাজৰ গাঁওবিলাকত বিনামূলীয়া কাৰেণ্ট এইটো দিয়া হ'ব। আৰু ৰাস্তা পদূলি উন্নয়নৰ কাৰণে, ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণেও আঁচনিবিলাক লোৱা হ'ব। আৰু এমপ্লয়মেণ্ট, যিটো third grade, fourth grade employment, skill বিলাকৰ বাহিৰত যিটো third grade, fourth গ্ৰেডৰ employment, unskilled, এই সকলো পদ পূৰণ কৰিবলৈ কাৰণে লোকেল ল'ৰাবিলাকক আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা বা তাত বিশেষকৈ লোকেল যিবোৰ ৰেভিনিউ ভিলেজৰ পৰা আমি মাটি লৈছোঁ, সেই গাঁও ৰাইজক প্ৰত্যেক ঘৰ এটা এটাকৈ দিয়াৰ কাৰণে আমি চিন্তা চৰ্চা কৰিছোঁ। গতিকে কেতিয়াৰ পৰা এনে আৰম্ভ হ'ব এইটো? আৰম্ভটো হৈয়ে আছে। এই প্ৰেছ কনফাৰেন্সো দিছোঁ, আৰম্ভটো হৈ গ'ল, এলটমেণ্ট দিয়া হৈ গ'ল, ছাৰ্ভে চলি আছে, বাউণ্ডেৰী পিলাৰবিলাক কৰা আৰম্ভ হ'ব এইবোৰে। আৰু টোটেল এৰিয়া কিমান হ'ব? Sir, isi alam, Karbi Anglong along lake thepi kali. Lapen, lason apot pen, lason project along 15,000 lason, dikha speed alo hote Karbi Anglong phi mo phi la population growth along si sai ode ma. Lang dei ho, labang le alom so piji nangthak le hom lam pen la mo paju je lang dei. 1800 bigha. 18,000. 18,000 bigha. সেইটো এলেকাৰ পৰা প্ৰজেক্টৰ কাৰণে দিয়া হ'ব। এইটো APDCL-ৰ সৈতে হৈ আছে নেকি এইটো? অ, APDCL-ৰ লগত হৈ যাব, আমি এলটমেণ্ট দিছোঁ। Netum ta je Karbi Anglong alongle adang ko-an the, adang ko-an bi, kodak kopi bi lote meji ma pu alam abangke netum ta chini. Athe halabangso adim along abang nangtum nangmatha pame ra munthi non, pen rat atum ta aphan ta choningri ke lahelo. Athe hadak ke non ta langdamlo pute, ahok hak langdamlo pute, hadak abangke inut inut amonit si chiri pharo pho, chiri pharo hini, chiri pharo thom alongle ke pek-et-et pen thengpi thengphrang arjap soilo lapen te chovat ta chovat bom. Kopuson lo Karbi Anglong Autonomous Council aphan parjuje pin, chinidun-e pin pen land belong to Karbi Anglong Autonomous Council pusi pubom. Heta hadak pen sorkari gaonbura, gaonbura atumsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan parjuje pin pensi, mane ho angtan kedo atum aphan nangjok bom pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council tong kechokchelo ma, CEM EM tong kechokchelo ma? Lasi non abangke ilitum halaso alam le kechipur nang kali. Non abangke kopusi itum halabangso adim along majok le chokche sitame kepekeng boni aphan atovar si itum non kiri. Laso atovar kelong ahut abangke pini chetong media atum aphan chiningrilo, nanglitum ta nangli chardep non, nangli arong pen rong asar aphan ta nangthandun nangbujaidun iknon, athe lason a-project pensi ilitum khang unji. Anpar abangke kaprek a-project ke avelo. CEM, EM, MLA, MP atum ta la-an kilu ma pu jongsi le nangtum sorsa pusitame lason a-project keklem pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan ajirping tui thetan ari longpo, employment name longpo, me ta longdunpo, pen protection ta dopo. La-an akimi a-project aphan abangke pini media conference pen rat aphan chiningrilo. Sakori abangke kono percentage lo, sir? Third grade, fourth grade mane? Third grade, fourth grade ke dak 100% kepi ponji aphan abangsi ilitum chingvai ponlo. Lapen skill pen technical pen lahai ta itum nelitum keklemdun, un an keklemdunlo. Hobo ne? সেই নাম, সদায়তো লগ নাপায়। গতিকে সেইটো চেকতে আৰু